Ilitum ke laso aphrang penang an 2019 aningkan pen Ruru Ara isi a-channel dolo, entertainment isi a-channel. Short movie penang klem, lasi aphi chingvai chingvailo. Itum short movie det kali, Karbi alam arjap. Ansose pirthe along pali dun nangji pulote isi itum full length movie klem sinang. Lapen jasonsi klem nangji je full length movie keklem cheng pen ta monit atum kelang aning padok kha. Lapen itum ta international angdeng an ison son anong-e mate award kelong nangji aphan hedi. Hala an an undun nangji pusi ining cherot kut masi itum klem. Lalo thihek pen abang ke. Ante labangso alam arjan amen nangli-an pachini. Laso alam arjan ke ahokpet ke Kangbo Aluti, The Lost Path pulo, areng kelok alam ke. Si Kangbo Aluti. Lapen laso a-script abang ke inut ketok abang, lapen ke angton laso concept abang ke Khonjan Kishore Nath pu. Alangli ke penang an angdeng along ta award longdunlo. Si laso a-script lethot sitame Asian Pacific, kene film, kone Asian Pacific script, laso alep along hedi, hadak ta nelitum laso a-script det pen ta award kelong tang, hadak ta selection longdun-etlo. Lasi labangso a-script klemlote, Karbi pen nelitum klemlo pulote, laso a-script abang ke award kelong tang apot, ansose aphrang an ta ledunpo pusi ning ithen si klemlo. Konat adim lo non labangso arjan ke deng pan? Non abang ke recently, non hejong nelitum ke Chandigarh along ingdeng hini, hadak Cinevi Western Film Festival, ladak palidunlo, hadak work in progress le. Athema hadak nelitum laso a-film festival along abang ke editing, editing akam dokok lang masi work in progress le, mane klembomlo. Laso alep along an abang nelitum palidunlo. Si ladak penang an producer atum, director atum ba actor atum sitame hadak isi library do, hadak langdamlo, si alanglitum ta ning doklo, lapen isi hini advice nangpilo. Je nangtum a-film abang ke, hadak polish nanglang, hadak script ason nanglang, lapen ke laso scene abang ke pathichet tha, padingchet tha, tong advice nangpilo, bidi suri nangpilo. Nelitum a-mentors bangpho do. Laso a-mentors atum si advice nangpilo, lapen nelitum klem pachun thulo.